Cek, cek, cek. Luar biasa. Coba ekspresinya, ekspresinya, ekspresinya. Selesai dengan berada.